Raporê Amed te teqîb kerdişê şoğulnayîşê ziwanê dayîkê domanan. Xebata xwe de me amaş kerd ki heqê ziwanê dayîkê domanê ki Amed te civiyênê teqîb bikere, astengiyê verê nê heqan diyar bikere û polîtîkayê ki goreyê ewniyayîşê domananê pêşniyaz bikere. Wextê çalakiyê meydanî de yê ki mahîriya aşmanda qedîna, ma pêroyî de 6 kesan rey de pêvînayîş kerd. Miyanê înan de 20 domanî, 2 mayopî, 2 temsîlkarê rêxistinê sivîlî, 6 mamoste, 2 ronayê xwe dibistanî, hîrî îdarekarê heremî, 5 hunermend û xebatkarê medya SB. Pêroyê pêvînayîşê domanan de mabala xwe da ki qiseyê kerdişê bi Kurdkî û perseke derheqê kamiya înan ê etnîkî de cewab danê, seke babeta ki domanê xwe gunehkar hîs bikere ame hesib nayene. Naye şahidiyeka şêmber bike sênî cerebeyê travmatîk û tehdaya dorverî verniya xebata maya teqîb kerdişî girewt û sînordar kerd. Ma tespît kerd ki domanî averberdişê kulturê xwe, heqê şoğulnayîş û musayîşê ziwanê xwe yê dayîke, perwerdeyê bi ziwanê xwe yê dayîke, resayîşê berhemê medya û resayîşê mekanîzmayê muracaat û gereyan bêparê. Ma destnîşan kerd ki domanê astengdar û belengaz hetê girewtişê nêheqan de goreyê domananê bînan rewşeka dezavantajdeyê. Ben ne zaman dışarıda yaşlı birini görsem direkt Kürtçe konuşuyorum. Ama ben bir öğretmen görsem veya doktor görsem Türkçe konuşuyorum. Biz seçmeli dersinde sınıf olarak Kürtçe seçtik. Ama hiç hoca gelmiyordu. Sorduğumuzda da hiç hoca yok diyorlardı. Hoca dersi atanmıyordu. İlk dönem böyle geçti. İkinci dönemde ise seçmeli dersi hep kendileri seçiyordu. Ondan sonrası hayal kırıklığıydı. Ben burada ailelere seslenmek istiyorum. Annelerimiz, babalarımız çocuklarıyla kendi dilleriyle konuşsun. Onların ana dili neyse o dille konuşsun. Ben eğer bir devlet yöneticisi olsaydım ülkemde yaşayan Çerkez olsun, Arap olsun, Kürt olsun, Suni olsun, Hristiyan olsun, hangi ırk oluyorsa olsun o ırklara kendi dilleriyle konuşma özgürlüğünü verirdim. Ma bawerkenê ki domanî babeta ki cuya înan de eleqedarê sero bisporê û ma zanê ki wexto ki îmkanê înanê xwe îfade kerdişî bibo, ê eşkenê derheqê heqanê xwe de waştişan bikere. Nê semedîra ma hêvîkenê ki raporê mavînayîşê ku newe biyaro û xebatanê heqê ziwanê dayîkê sero ardimkariyeka bingehîn bikero. Semedo ki raporê ma cerebe û pêşniyazanê domanan sero vindeno.